Otter Studios. Yaani nkoete ng'a mbandusi ntabwati. Yaani buna onde celeb oyo yaani monto taiyo ondigerie nore noyomo. Sure. By the way, akamoisi karia mauti, ekero atarabekera esimi iga, naende nagenda Nairobi. Eke bono kwanza akorokwa tiktok nakarigia iga. Ntang'akera nonya na esimi, buna nasabire sabiri sabiri aria tagweti morero yaani, lakini nabo orasabe. Namaete bori ng'a nachiete Nairobi, ekero nenda ngokosa nagachungusa. Tabwati mwanso buya igo. Nonye pi. Abwate korwa mambia buna bwakiete Eh. bwati korwa marogoba. Eh. Akanywa amabere akaruka, Eh. akanywa ne Mchando nora, entegeke. Ah. gose ngochi komobata iga iga buna sasa. Akona, nentege sinini aye. Nebinto ebike tonarete. Amariogo aya. Kwanza moramanya, inche mboyani. Buya. Eh, korwa ekerenyo. Norimo koraigwe nkumete sana, ine egasi enke twakorire amanene, igo bono tiagwechanda, ine ebinto ebisinini. Eriogo eri, eri, oriroche buna eri, toburukani, because gokoburukania omochando goika otoke, eri, okomo ogosunyunta, ekero gwasunyuntire, kwareta amache ya embura, kwaburukania, Embura. embura. Aria are isiko, ngotacha more? Ee, oburukani, ekero kwaburukaniri, kwamoa ekemaambia. Eri, eri buna oriroche eri, riogo eri ndiri gotoka ang'e igaa, tiakorikorera amachiaso, naende monto tarirora. Nong'igwete igo? Monto tarirora. Monto tarirora, because okorirora, gwasaririe eriogo. Lakini inche narorire. Aye nomo nomwanchi oo, ee torochi mwanchaine. Bono neri orisunyunte. Eri bateba babeke amache am- ama- Amache y'embura ay'embura, ee. esunyunte. Orisunyunte obeke ege- egepira iga, oribeke ime, orete amache y'embura oburukanie ime. Nonyigwete buya bori? Eri, oriroche eri buya? Eri ndoche nyamato Eri, manene. eri, Eri bwate amato amanene. ee, narirorio orisambe. Nonyigwete? Ribe ri- Orietie omorero iga riberera aria riko iiga. Orimite, ngorurire esubu eria, esubu eria omoe marogoba. Oigwete? Marogoba tarenda korara. Aro turi amache. Aa, esupu nkorwera aa, igo nong'igwete? Sabiri. Raha jipe mwenyewe. Halo dadangu. Thank you. Thank you boy gete isika iga iga. Ngai by the way agachari karia gakwakaira. Kwani chichari nere enga obwate? Aye sawa omosani oywo ogo, oywo ogo rende oywo ngokoboria oywo nere oywo nere oywo. Kwana. Abange goeta naenda Nairobi. Inki bono ogosutukera? Inki ogosutukera iga? Gwantebi onye egento Tanya gokwana? Tinakorochi na esimi ya mama. Okoebisa gochia igoro iga aria mwa sokoro gochia sukuma igoro. Kwanya koegwa riogo rinde rikorwa esupu, tiga gokora amachieso, orirusie esupu iga iga, omoe marogoba siku saba, siku ngapi? Saba. Egento eki gekorwa ng'a kakakakaka, naende goika ontebe, amang'ana rahisi igo, ore na ing'ana. Eri, bateba okomita. Eri okomita. Goetia ase omorero. Ee, Eri. eri Eri bono. rikuruka nimache nonya. Yaya nonya, gosaria eriogo tata, erio okoribe okoribeka riberera, omite iga, esubu nkorwa ere ororo. Omoe ore buna omweso okoirana etageka Orore baka buna appetite akoba, egocha kera akobwene egento, etageka siku saba, kera egento kere buya. Okoba buya ende Omogwete eywo igo? eting'e Gose ogoting'a nonko kabisa. nonyigwete, Ee. nomanyete Ah, intwe akorete anche ribi, nima- ee. oyo agotebi, kwana bori boria amaswali, gasiarete. Ah, inche bono omanyete, bono goika nkore korende buna mwanchete, nabo gochaka rero gose ng'a. Ee, Chaka rero. marero maroba, ki naye okonyoreri bono, negasi rahisi. Yee! Kende nkeiyo inche nagotebi, eh. Bono rigwa affect koroche igaa nyabonyi buna abeire omogotu. Aminto. Aye so Eh? tiga ngotige. Aa tiga gochanda. Kanyeka. Inki mwarire rero? Ki osoro ominto naye ah wa. Aye yaani gaki ngosinye ng'aki ngogokora. Mboyani nkoro. Ee. Nakobekeire eribwabo. Ebipindi biane nkorabeka ande. Omogorere rende kende tomasa komoa amariogo kare enchara. Ee. Aragera akong'e. Nochame buya baba. Chame buya. Aye so, naende akobe omogeni. Nonyigwete? Aya aya. Naende arakobe omogeni, ngocha ande. Nkoirana ande gocha. Aya. Esimi naye nkokwana nere, agwo omonto aboire nonye esimi na narora egento kende lazima kwane ebe esimi omonto Aye, nkokwana mpaka nere. gwachiete okeebisa. Ake aye ebinto biago. Ah, inche bono naigwa ng'a naenda Nairobi, naigwa abanto bagokwana isiko iga aria. Tokomanya. Sawa, bono naki ekero nare gokora egento gete magega iga narora ng'a tiga inche nakoboria, gose nobwate habari. Ero bono, bono monto tetinyiri? Yaani buna ande iga, ero naki oroche rero nkobeke edem na abasumati. Tena ndoche magega iga aria, nakora ekwere rinde ndatinyie ebikoroto biria iga aria. Mabeke na na hoho iga. Bono inki ogosekera, bono inki omonto arachange koria chiyoyo chitabwati ndani na ohoho. Minute maid eria inche atigarete. Ah! Ango, ango soro sango oyo. Tiga gochiesa. Onye kwagete buna omoganga boronge, omoganga okare lakini igo yaani. Tokomenya. Tokomenya. Ense etete omochancha. Gwakorire Nyasae. Omoganga pi! Nara ng'a nomoganga boronge. Tigagokani no mbono. Ai nakorire egekone. Taiyo. Tiga gochiesa. Chibasang'are chikoru. Ompima. Magana atari rahisi. Lakini twamobalansiri. Mpaka yaani narorire buna aminire buna obwenire. Lakini bono yani kariogo karia karamotiga. Gaki inche bono nimaete. Gose neriogo twareta. Aminto, inche nemete nanyora nareta. Ng'ai nkomanyera bono ebinto buna ebi? Eh? Lakini yaani okoboka aye nomoganga boronge. Hachi, tiga Mpaka nakoboire. Inche nomobe. Gose nonya mwango ase okore orende ororo tokoragera. Amango ase ore bakonya koria risosa ne rikuna enyinga. Kwani eyio tari ndagera? Ah, nchake koria risosa ne rikuna enyinga mbuya ore bono omonto ogo na omorongo oria. Naende chiyoyo echi ekero mwachaka gochirosia mware kogora rinde nonye enda nimobeke abanto rende naria bagochaka koria. Bono mokorosia endagera tofuaa, buna ande iga ninchake koria endagera etabwati nani etabwati oo, na avocado, eish baba. Naende timanyeti konya emineti maid yane mwakorete, mobwate amang'ana bamanyete. Naende amaiga iga aria ntindie ebikoroto biria, alafu chiraba nchire ngotiga isiko igaa togosibera. Bono nki ogokorera iga. Nimbwate appointment etown ntagete gochia konyorana na baba Vicky Young na baba Mika. Rero togokwana igoro ya amatera gete ntagete gochia koba efixed. Igo bono inche tindi kori binto ebi moroseti nyomba iga abwo chiyoyo echio. Mbuya ning'ende kwa Sunday engoko eria bakora. Naki achete Nairobi yaani atantebetie. Nang'a nonya na okwaheri, egento nkere ekiya getari buya. Ekero tomenterire tota kende getabete kebe. Naki are nkwenda, atantebeti nonya nkwenda are, nantebia nang'a nonya na okwaheri. Timbwate nonya enamba yaye.